Тиргэн биэри бүгүн Бүлүүскэ трак 15 километрдаах сиригэр турар даачаттан тахсар. Ол курдук Семеневтэр дьиэ кэргэн тиэргэнигэр билигин ыалдьыттыахпыт, даачаларын киирэн көрүөхпүт, билсиэхпит. Аһыахайын. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу биһигини Светлана Гаврильевна көрсөр, Семеновтар дьиэ кэргэн ийэлэрэ, эбээлэрэ буолар. Светлана Гаврильевна дьэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Наһаа үчүгэй буоттан киһи хараҕа олох үөрэ көрө даачалаах, олох сибэккинэн симэммит эбитти. Дьэ билиһиннэриэхэйин кыратык бу хас сыллаахха бу уһаайбаҕа туттан олохсуйа хас сыллаахха? 2016 сылга атыласпыппыт уонна биир сыл бөҕүн ыраастаабыппыт, дьиэ туппуппут ол киирбэтэхпит кыайан. Эһиилигэр киирбиппит, ол аата быйыл буоллаҕына бэһис сылбыт. Наһаа үчүгэй. Ааһыахайын сөп бу маннык көрөн иһиэхэйин. Бу буллаҕына тугун киирээт даҕаны бу сибэккилэртэн ураты өссө бу олбуор ойуутун өйдөөн көрдүм. Наһаа үчүгэйдик буоруһуйдуур иин эбиккит. Бу подругам уруһуйдаабыта уонна сиэннэрим кэлбит киһи манна уруһуйдьут буоллаҕына кыра да уруһуйдьут буола бэчээт түһэрэрин курдук бу маһынан оҥорбуппут уонна ити краскалаан кээспиппит. Маһынан турдаҕына бile харааран хаалар диэммит. Тими биэрбэт баҕайы тукуйдаабыт эбиккит. Аха, уонна да сибэкки арааһа үксэ петунияны олордор эбиккит. Аха, петуния уонна синия били прихотливая уохтар уонна бу ол кубалар бааллар били детсад диэнин курдук композициядыы хаһыатты бу оҕолор көрөн үчүгэйгэ тардыстыннар диэбит курдук кыраһиэттэр. 38 сыл Сунтаар оройуонугар доярканан үлэлээбит. Ай, наһаа үчүгэй дии. Аха. Бу илии үлэтин олох илигинэн эккинэн хаҥынан билбит киһи эбиккин дьоччутугар дии. А бэйэм былааны төрдүн? Төрдүн буолла Хаҥалас бастакы үөрэҕим ветеринар. Ол гынан баран дояркалаабытым. Аха. А бу былааны кыра киһичээн сиэҥҥит? Бу кыра, хаамай кыра иэн, бүтэһик иэн. Үс хос сиэннээхпит. Үс хос сиэним ото кыралара балтыраата. Өссө даҕаны бу кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин, кэлиэх да курдуктар. Бу кыра иэннэрбиттэ хаамай кыралара бу маны көрөн олоробут. А ким диэн ааттааҕый? Арина. Арина, привет. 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 Ээ, чукурук наһаа үчүгэй. Сөп оттон бу улаан аны туран салхый беседканы көрөбүттү. Ой, ой, аха. Бу беседканы улаана ким тутта диэххэ? Бу беседканы мен бииргэ кырдьыаҕым Семенов Анатолий Петрович туппута. Кини механик инженер үөрэхтээх, билигин ити хараҕар балыыһаҕа барбыта. Ото бу Даача диэн биһиэхэ тыа дьонугар сынньалаҥ сирин курдук саныыбыт. Аһары манна ньүдьү-балай үлэлиир буолбатахпыт. Кэлэн сынньанан, салгыннан, тыынан дойдугун санатар курдук бутуппута. Аха, оттон нуке бу осунун киһи сынньанарыгар олох бары түрен гармония баайты оҥостубуккут дии. Наһаа үчүгэй. Аха, бу буллаана Так, ону тоҕо беседкабыт барыта сибэккинэн симэммит Бу тулата эмиэ тыыннаах сибэккилэр тураллар булаа дии. Бу туох сибэккитин көрөбүтүй? Туох үүнээйитэ? Вот эти декоративный фасоль диэн сибэкки. Декоративный фасоль диэн сибэкки. Бу бу олоҕун аргыһа кэргэниҥ туох инженер буолаахта бу маннык үчүгэйдик уһанар эбит диэн мас ууһа дуо? Суох, мас ууһа буолбатах тимир тыа хаһаайыстыбатын тыраахтар оҥорор механига. Ото уонна били тыаҕа олорбут буолан маһы кытта сыһыаннаах. Дьэ туона хаамай сүрүнэ оҕуруоппутугар киирэр буолахпыт дии. Быйыл туох-туох оҕуруот аһын үүннэрдин? Быйыл огурцы баар, помидор баар, моркуоп, сүбүөкүлэ, перец. Уонна аҕыйах дьэдьэн баар уонна чэ улаханнык олордо иликпит. Аха. Киирэн көрүөхайын. Бу сүбүөкүлэ бөҕөтүн көрөбүт, моркуоп бөҕөтүн көрөбүт. Аха бу эн бэйэн эмиэ оҕуруокка туох эмит кистэлэҥнээх буллаҕын дии. Ото оҕуруокка кистэлэҥим диэн туох да улахан суох ото ити тугунан аһатабын. Хлеб уутунан. Ээ, ол килиэп уутунан аһатар диэн олабытар. Аха, хайдах аһатаҕытый ол бурдаа курдук оҥороҕутту? Бурдаа курдук оҥороммун киилэни 10 киилэ ууга кутан онон хайыыбыт. Аһатабыт ото уонна Барыта натуральный курдук хайдаҕара хайыыбын мин. Натуральный аһылыкпын хуохтуубун, конечно, ол иһин барыта натуральнайынан. Сөп. Ото бу барыта туо оҕонньорум оҥорбут ол кыталыктар тураллар. Итиннэ хаас хардааны хибэккиилиир этэ. Онно хардааны таҕыстааны кыталыктар ол быһыттан көрөн тураллара көрүөххэ наһаа үчүгэй курдук буоларын иһин кыталыгы оҥорбута. Уонна ол ол ханна эрэ харылар баар буолуохтаах этэ. Дьэ оннук били-били ынньалаҥ тугун курдук саныыбыт. Оннук киһи дьиэтигэр олох бу манна ото сайынын тахсан кэлэр буолхата сайылыы кэлэр буолхата. Хайылыыры кэлэбит. Айын куоракка олоробут, квартиралаахпыт эрээри квартира аата квартира, манна буорга хааман, манна үлэлээн хамсаан били киһи хайыны хупту олорбут этэһиинэ чэбдигирэр. Ханнык буоллаҕа дии? Наһаа үчүгэй бу хачыал игин оҥорбуккут дии сиэннэргэ. Аха, хачыал ити улахан да киһи олоруон өп. Онно бу интэриэһинэй бу үчүгэй интэриэһинэй баҕайы перестери көрөбүн дии, перестер. Ити быйыл ити олордубутум экспериментальный диэн. Экспериментальный диэн туга диир буоллахха ти туга күөх. Ити тас бүрүүтэ күөх өҥнөөх. Көс тас бүрүүтэ күөх өҥнөөх. Хайдах буолар эбит диэн. Уонна бу мас үрдүгэр ол туохтар олордубутум. Аайыстары да. Итиннэ тоҥсоҕой кэлэн тоҥсуйар этэ, ону абааһы көрөн биһиэхэ халар аньырҕыыбыт ти тоҥсоҕойтон. Ол иһин ити стукалары ити олордубутум кэнниттэн кэлбэт буоллулар. Көмөлөөх эбит диэми. Көмөлөөх эмиэ да куттанар быһылаах. Атын дойду кыыллара кэлэн олорбуттарыттан. Сөп-сөп. Аты бу перес бу перестэргит үүммүттэр хай дии. Аха. Буора диэн хайдаҕай маны туох эмит көрөөччүлэрбитигэр баар сүбэ баар дуу хайдах көрөҕүнүй тугунан ити килиэбинэн аһатабын диэтин дии. Ол уонна тугу даҕаны атыны химияны иин куппаккын. Ох, олох куппаппын. Химияны иҥин хатаан куппат киһибит. Ото уонна билигин туох барыта химияттан төрүттээх, ол иһин хотя бы хайын аҕыйах иһигэр натуральнай аһыахха диэн. Оннук ээ. Оннук диэн туохха барыта ол хлебы көөнньөрөн баран олгутунан аһатабын. Бу тугунан материала тугуй тугунан оҥордугутуй? Бу материала то мас ба. Маһынан ити бэйэтэ туохтаан оҥорбута лобзигынан быһат. На краската ити туох? На краската гини ити хиэннэр. Ээ, синнер краскалалар дии. Тагиннер кэлэн краскалаабыттара. Уонна бу манна 30 сыл уһупту уу түспүт этэ. Ол түһэн бу косогор оҥорбут. Билигин хайдаҕай? Хаас игин холобура? Билигин холобур бу туохпутун уларыттарбыппыт бары суотунан. Уу кэлэр тугут. Онтуга билигин үчүгэй. Уонна биһи суоппут аһара дружнай. Быйыл буоллаҕына ти видеокамераҕа хаччы хомуйдубут. Уонна ти фонариктарга хаччы хомуйдубут. Онон Уулуссабыт уоттаах уонна видеокамералар туруохтаахтар, онон вообще суоппут дьонноро аһары үчүгэйдэр. Бу уруккута буолла мелиорациялар диэннэрэ. Мелиорация суот диэн эбит, онтон ол били дьоннор атлаһан-атлаһан үксэтэ бу үксэ хахалар олороллор бу диэки. Ыалларгытын ыалларгытын кытта чугастык алтыһар булахан. Ыалларбытын кытта чугастык алтыһабыт, тыа дьонун курдук эммин дэһэн олоробут. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Быйыл ата Алмазы Якутия олордубутум. Алмазы Якутия олордубутум бу бу үүнэн тураллар. Ото наһаа ото Якутия буоллаҕына били тымныыны тулуйуохтаах диэн тематтан ото кытарбыттарын иин улахаттарын хомуйтаабытым. Ото бу үүнэн тураллар, ото иһин эмиэ ол бурдааннан аһатабын, онтон ордук тугунан да аһаппаппын. Холобура туох кэлий бурдаан? Килиэптэн атын бу манна от, оту кутабын, оту куттахпына били от аһыйан гынан брожение барар. Ол брожение баран микроорганизмнар үөскээннэр ону убатан баран муну кутабын. Холобура нэдиэлэҕэ биирдэ кутаҕын да? 10 хонукка биирдэ. 10 хонукка биирдэ кутабын, биирдии укка киилэриини кутабын. Убатан бараммын, конечно. Онтугаҥ буоллаҕына кимнээҕэр үчүгэй аһылык буолар. Уонна туох да удобрение диэн олох туттубат буола сатыыбын. Туттубаппын даҕаны. Ата помидордары быйыл сиэтэххит дии. Ата Кытарбыттарын ото хомуйан иһэбит уонна били маҥхайбыттарын эмиэ уктара кыайымаары гыммытын игин хомуйабыт. Оннук гымматахха били тостон хаалар игин диэн. Бу Алмаз Якутия суордун хайдах эбит дии санаатым? Алмазы Якутия суорда үчүгэй эбит эрээри наһаа уһун буолар эбит. Наһаа уһун уонна били туох бу Бүлүүскэй тракка барбат дии санаатым. Тоҕо диэтэххэ хэбирдэҕэ аһар улахан биһиэхэ итаах манна күммүт аҕыйах барыта бэс чагдар туруорабыт. Ол иһин буоллаҕына киинэ хэбирдэҕэ мэйдиир уонна күнү аһары мэһэйдиир эбит. Чэ бу диэки буоллаҕына били Якутия гин диэни олордуохха эбит. Былырыын Якутияны олордум инньэ. Онтукам буолла компактнай үчүгэй этэ. Онтукам аһары үүммүтэ. Бу Алмазы Якутии эти туохха Белое озеро Покровский тракт диэки олордуллуон сөп эбит. Онно үчүгэй эбит. Онно ханаҕа кэллибит биһиги буоллаҕына бу Вилюйский тракт атын даачалардааҕар 15 хонугунан хойутаан иһэбит. Уонна 15 хонугунан биһиэхэ эрдэ кыһын кэлэр. Оннук эрдэ, аха. Ол иһин буоллаҕына бу наһаа уһун күннэрдээх эбит. Ол иһин ону эмиэ билэн олордуохха наада эбит. Ото оччотугар аһаҕас гуруҥ олордуоххун сөп эбит дии. Аһаҕас гуруҥ олортоххо бу алмазы Якутии Аһылык биэрбэт. Айа табыгаһа суох диye. Табыгаһа Отон бу осенен бу бүлүскэ траколор буоллаххына аһаҕас гурууҥҥа атын суордолордохун сөбөбүт. Аһаҕас гурууҥҥа манна бе ким олордулуон хөп, дубуок олордулуон хөп эбит. Итинниктэр бу манна үүнэллэр эбит. Уонна Якутия диэн былырыын олордубутум. Ол эмиэ компактнай, ол теплица да иһигэр үчүгэй эбит этэ, таһырдьа да үчүгэй эбит этэ. Бу вообще Биһиги хойутуур буоламмыт биһиэхэ бу маннык туох наһаа требовательнай суоттар биһиэхэ табыгаһа уохтар эбит диэн туохха кэлэр. Аха, Светлана Гавриловна бу поликарбонат теплицаҕа оҕурсулар олордор эбиккин дии. Быйыл оҕурсун үүнүүтэ дьахайдаҕай? Быйыл оҕурсу үүнүүтэ то туох орто диэххэ сөп. Бу манна эмиэ оҕурсуулар бу корнишоннар бараллар эбит. Ол гынан баран корнишон эмиэ оччото суох эбит. Бу быйыл Потапыч диэн олордубут. Онтуган буоллаҕына оччото суох курдук. Хайдах эрэ били туох аһыы буолбатах, аһыы буоларын буолбатах эрээри били корневой системата кыра ду хайа ду онон үс таххан иһэр буоллаҕына биир эрэ таххар. Бу диэки буоллаҕына стелла үчүгэй эбит, тысха үчүгэй эбит. Уонда корнишонтан Марина, Маринда үчүгэй эбит. Маринда Ефатин диэн олордор этим быйыл бу эксперимент быһыытынан болорпутум. Отон тугам иһин үүнэллэр эрээри аһары буолбатах, аһары былырыыҥҥы үчүгэй үүнүү уох быйыл. Оттон бу оҕурсугар эбии ити аһылык кутаҕын дуо? Ото бу эмиэ иһинник бурдаа кутабын уонна атын тугу да куппаппын. Уонна уутун көрөн кутаҕын, манна уу күн аайы кэлэр, онон туох да проблема суох. Оһаати уутун хантан ылаҕытый? Уубутун бу күөлбүтүттэн качайдаталлар нэдиэлэҕэ үстэ. Атылаһан олорбохати. Оо, атылаһан буолбатах. Һылга туох взнос төлүүбүт. Уонна бүттээн бэһэ төһө баҕатар ууну тутун. Тыы, наһаа үчүгэй эбит. Наһаа үчүгэй онон төһө баҕатар хибэккини олордуоххун сөп, төһө баҕатар оҕуруоту олордуоххун сөп. Ну та биһаха дьонноро бэйэбитигэр хөбөрө буолар ылабыт. Оннук ээ, оннук ти. Табаһаста кэл олор оҕуруотта үүнэр диэби курдук эбит чоҕоно уута хаара инник буллаҕына. Уута хаара хыбаннык уонна та Билигин куорат дьоно бары даҕаны даачалан олоруохтарын сөп. Бу 15 километр бииринэн бэс чагда, бэс чагда халгына үчүгэйэ. Оннук уонна бу хатыҥ чараҥ быыһыгар турар эбит дии даачаҕыт? Аха, хатыҥ чараҥ да баар, манна бэс да баар. Наһаа үчүгэй. Киһи дууһалыын сынньанар, энергия бөҕөтүн ылаҕын. Оннук Сөбө хөп наһаа үчүгэйдик эттин аны туран булаана тыы ол тугу көрөбүт тыквалары көрө тыквалар да Ити тыквала олорпутум быйыл олортум тыква былырыын ити соседкам биэрэн олордубутум ону барыанньа оҥорбутум уонна Хампыат оҥорбутум. Омуктар тоҕо хампыат оҥороллор биһи хахалар тоҕо хатаабаппытый диэн темаҕа. Диэн наһаа үчүгэйдик үүммүттэ. Ол иһин буоллаҕына быйыл ити олортум. Былырыын иккини олорпут буоллахым быйыл түөт. Тыы, олох абытайын үүнэрэбит тыква. Тыквата үчүгэй курдук. Кистэлэҥэ туохха хатары дьабы хайдах маннык үүнэрэбин мен холобура маннык улаатарын туһугар тугун гынахтаахпыный уонна бу ханнык суорду? Бу буолла гигантский диэн суорт. Хатыкачык даҕаны гигантский Ээ, ол гынан баран туох даҕаны тугоһуох. Буора үчүгэй буолуон наада. Буората манна кумахтаах уонна туохтаах перегнойдаах. Кумаҕа элбэх буолуо манна. Тыква чо кумаҕа сөбүлүүр да? Кумахтаах буор. Кумахтаах буору сөбүлүүр быһылаах тыква. Ото иһин биир оҕурсу курдук аһатабын. То онно мэнэ аһаппаппын да диэххэ. Үүнэр Ото мана бу буоһатыыта хайдах барар эмиэ күн бастыҥ аҥарыгар туран эрэ буоһаты күн бастыҥ аҥарыгар буоһатыахха наада да? Аха, хасыарда туран ото мантыган кабачок курдук буолбатах түргэнник хабыллар устук эбит. Онно эрдэ туран буоһатаҕын, онтуоҥ ити таххар уонна укка киэрэ тыквагин таххар эбит. Онтон ордук кыайбат эбит. Чабы тыкваны үксүн тугу оҥороҕун? Тыкванна мин барыанньа оҥоробун уонна ити омуктар оҥолоро сукуиняларын оҥоробун. Онтугаҥ буоллаҕына били натуральный хампыап буолар. Инти бу хиэннэр аһары билэн хииллэр. Улахан хиэнтэр ордуктар өссө бу кыралар өссө. Бу холобура саамай улааппыта турар маны билигин ылыахха сөп буллаҕа быһыахха сөптө. Уоҕа итинди билигин быспаккын август сентябрьга диэри туруохтаах өссө улаатыахтаах. Бу хаҥа улаатан дэрит. Ото онно бу наличнигин бартын оҕонньорум оҥорбута. Онтаарга эмиэ оннук диэлээх этибит. Дьүгэйт куһанар эбитти. Ото онно хака ыалым быһыытынан буруску дьиэ иһигэр киппииччэ оһохтоох, куораттан ахтан кэлэн баран оһохпун тигинэччи оттоҕун алаадьы куураҕын уонна дьэ мин дьиҥнээх хахабын ээ дии саныыгын. Ханнык ханнык сорт цветлэри баалларый бу Бу петуния уонна били бар шафран. Шафран. Бу шафран и петуния уонна бу табак. Табак ди? Душистый табак. Били ханаавар маны олортохпуна бу оҥо яһары хуох буолуо дии дии ханаабыт санаабар олорпутум даҕаны им биир баал. Ата бу душистый табак тыалга гинчүө баайы манна хадыра шлейф курдук берерди, сыт берерди. Сыт бере. Бу маны бу анан туттарар эбиккин дии? Уһуура диэн да? Уһаан баран бу диэки түһэн хаалар. Онно тыыкыба баары кумуйан кээспитин барда. Манна бу кабачоктар үүнэн тураллар эргэ холодильникка. Мен ханаабар кабачок силиһэ тугу сөбүлүүр, ичигэһи сөбүлүүр. Ол иһин бу эргэ холодильниктар тымныыны киллэрбэттэр, ол иһин бу манна бу үүнэллэр, хомуйталаабытым. Уонна били даачаҕа барыта атыы кыаллыбат, ото биһинник пенсионердарга онон бу туох илиигэр түбэспитинэн оҥостон ото киһи оннук олорор. Онон эдэрдэри хайыахпын баҕарабын, даачата атылаһыҥ уонна даачаҕа киһи наһаа элбэх харчыны куппат. Кыра хэм һээкэйтэн ону-маны кыратык оҥостор киһи оҥостор уонна бу манна дьээдьэ дьоҕураһаллар. Түөтэҥ ыйан кэрдэн биэрэр мана маннык турдун диэт, онтон дьээдьэҥ буоллаҕына ис сүрэҕиттэн оҥорор буоллаҕына, онтон-мантан бөхтөн даҕаны барыны бары үчүгэй оҥорон таһаарар. Дьэ, наһаа үчүгэй диэттин Аха. Аты бу көрөөччүлэрбитигэр анаан Светлана Гаврильевна сүбэтин, бэйэтин санаатын, кини бу олоҕун тухары оттон бэйэтэ бэйэтиттэн кэлбит опытын иһиттэхпит дии. Анан таби көрөөччүлэрбит хайата даан үстэрэр туһаныахтара. Үчүгэй. Светлана Гаврильевна, бу сибэкки иһиттэрин эмиэ үчүгэй баайтык оҥорор эбиккит дии. Бу сибэкки иһитин тута бу төбөтө хаптаһын. Ото бу манна туох да улахан материал барбат. Ото бу эмиэ кыра материалынан бу тугуттара оҥорбут экки. Уонна тиннэ охтубут хатыҥынан уураһыппыппыт хаппытын гиэннэти бэйэ-бэйэтигэр хайааммыт ити хибэккииһитэ оҥордубут. Интириэһинэй уонна бииринэн хибэккииһитэ билигин сыаналаах. Ол иһин ити маһынан оҥорбутуҥ манна та хас эмэ сыл барарба. Оннук эди. Барытай айылҕа киэнэ Атылыһы иин холоро ти пластмасс буолбат буллаҕа дии. Ити өттүнэн эмиэ наһаа табыгастаах эбитти. Бу манна эмиэ хатыҥтан оҥоһуллубут. Хатыҥтан бэйэ-бэйэтигэр бу маны хатаабат да киһин биир хатыыр. Туох даҕаны улахана суох бэйэ-бэйэтигэр ити шурупунан эрийтэрэн бараҥҥын буор кутаҥҥын оҥороҕун. Бу буоллаҕына быраҕыллыбыт буочканы быһаммыт ити хаҕалыы туох оҥорбуппут. Краскалаан баран. Краскалаан баран. Хибэккиһитэ. Итинник ото чисто барыта атыы ким буолбакка бээлиитинэн киһи төһөнү баҕатар оҥоруон сөп. Төһө баҕатар кырасыабай да гыныаххын санаан хоту санаан кыайар буоллаҕына илииҥ эмиэ хатыахтаах. Оннук оччоҕуна оччотугар былаана бу атылаһыы эрэ атылаһан эрэ олорбокко киһи бэйэтэ илиитинэн оҥордун диэн барар былаан. Киһи бэйэтэ илиитинэн оҥордун диэн. Бэйэ оҥорбута барыта бэйэҕэр учугас буолар, бөҕө буолар. Уонна холобур бу плиткалар игин бу барыта дьиэттэн ордубут плиткалар игин. Дьиҥинэн бу туох киэнэ буолбатахтар. Атылаһыы буолбатах уонна ордон кэлбиттэн туһаҕа таһаарыы. Холобур, бу манна буору кээһэйдиэҥ этэ, бадарааны кээһэйдиэҥ этэ. Маннык бу үчүгэй. Оннук ээ. Это бу эдэр ыалларга игин үчүгэй сүбэ курдук эттигитти. Ону эдэр ыаллар бу уһаайбаны көрөн бараннар куһаҕан уһаайбагын диэбэккэ, хайдах баҕатар уһаайбаны ылан киһи бэйэтин санаатынан ис ис санааттан оҥостуон сөп. Бу биһи уһаайбабыт туох курдук сыырдаах курдук отучча сыл быраҕыллыбыт дэлби уу дьөлө хаспыт игин этэ. Ону да 5 сыл иһигэр оҥордубут. Уонна уһуйун билигин уһаайбаҕа маарынныыр. Наһаа үчүгэйдик оҥостубуккут дии. Оттон бу кырдьык даҕаны саха сатаабатаҕа суох диэбит курдук бу араас дьиэттэн тахсар бөҕү бу свалкаҕа эрэ барда диэбэккэ эрэ өссө туһаҕа таһаарыыны эмиэ наһаа үчүгэйдик сатыыр эбиккит дии. Холобур ити буоллаҕына туох турар. Улахан чөҥөчөх баар этэ, тиит киэнэ. Улахан баҕайы кыайан хостону уһуох курдук этэ, ону тиһибэкки олордон кээс. Наһаа үчүгэй дии. Эмиэ бэйэҕит хадыр оннук айар көрүүлээх эбиккитти. Барын үчүгэйдик ылып-бааччы сөп-сөпкө түбэһиннэрэн оҥорор эбиккитти. Наһаа үчүгэй көрөргө. То били туох диэххэ пенсионер буолаҥҥын ким биир үпкүн ааҕынаҕын суоттанаҕын ба. Ол иһин били эдэрдэр курдук барыта сыаналаах иһити аҕалан туруорар кыах суох. Ол иһин киһи бэйэҥ өйгүнэн тобулаһатыгын саха иһин биир ханан эрэ тобулан таһаарыахтаахпын. Оннук эдик кырдьыктааны онно Светлана Гаврильевнаттан онно бу кини дьиэ кэргэнэ үрдээх улахан холобур буолла. Бу барыта бу Анатолий Петрович үтүөтэ. Мин ыйан биэрэбин киинэ оҥорооччу буолар. Наһаа үчүгэй Светлана Гаврильевна бүгүн бу тиэргэҥҥэр ыҥыран ыалдьыттаппыккар барха махталбытын тиэрдибит, өлгө мүнүүнү баҕарабыт бу курдук үрдээх үчүгэйдик, чэгиэн чэбдиктик олорун, дьоллоох аргылаах сылдьын. Махтал. Махтал эһиэхэ эмиэ махтал кэлэн маннык истибиккитигэр, түһэрбиккитигэр уонна бу Хубаннык онтон-мантан оҥорон эдэрдэр бары даачаланыахтара дии саныыбын. Махтал. Күнү көрөөччүлэр манан тиргэн биэри бүгүҥҥү таһаарыытын түмүктүүр. Бүгүн оттон этиллибит иһитиннэриилэри тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Аныгыскы биэриибитигэр көрсүөххэ.